Усуяну Лухун кеме депутатской түріттемите бе хынсылам. Бүлуде хүрін тунақы ғығы жүкускайтын алғысчыт бағалай уолы алғыста хүліксен тиен арыдда. Бұл саз усуяналар улус кене депутатской бөхөліге түріттемите бе хынсылын итетік істенник білейті әбіттері. Оның бұйылғы ғығы депутатской түріттемите бе хынсылығыр ананан ұтылынна. Бұ кәре белей күн ғығы ғытылдар сирегер саңа серге тұрды. Мы установили СРГ, посвященное 50-летию как наш поселок стал районным центром. И в этот день хочу вам пожелать ярких эмоций, всего самого хорошего. Коту Сергей Саман Сайенкель Битнен, ғық күн депутатскалық тоқтыры, Джараманы Сақалы Таңғатаннан, Комустан Джеректен Ағуқай тылын етен, Сақа кехетін Маңылақ ұстолын тардан, үрін ұйғы күмігін істілер, күйістіяқ батырдар мастардыстылар қапсығайғы күн көрістілер. Коту дойду жана алғышы бағылай ола алғыста қолқ сөйінтін алғы сүтеудің ұлан толыру жолынулар иннегіге әрелері күйірді. Өрбайтык, Ахухайдан, Тойктан, Үкүлән, Бүлеген спортивдан юлы болар тұралылар. Мұнна шөе күміғы онам сайды бұд. Туяра Семенова, Сақа телевидениеда, Усуяна Луға.